Iya. Iya. Ya. Out. Satu. Dua kali. Tiga. Masuk. Jang balupa. Sampe 20 nombor. Hah? Sembilan. Mulai di depan kaluar. 8-7. kancang-kancang, ya. Pukul sama apa, kak? Sembilan, delapan. Ulang lagi dari satu ini. Terakhir dong. 10, delapan. 11. 11. 12. Hah? Ini dia. Delapan. Sembilan. 13. 30. Out. Ampat. Out. Masih. Lima. Angkat tangan ini. Lima. Lima. Betul, kak? Betul, sayang. Au! Lima. Dua. Lima. Mo makan ceng. Tiba-tiba. Saya cuma ini mo makan ceng. Sudah, Oke, bos. Lima. Out. Enam. Tujuh. Lima. Pukul kena badan. Pukul kena badan. Ya, begitulah. Delapan. Sembilan. Wow, twins. Allah! Tadi beta angka seng itu, kan? Seng, seng. Ya. Setengah jua. Sedikit gua menyesal. Aduh, sadap e kalo maeng bagini, ya Allah. Satu kali saja kaya rasa 10 kali. Nikmat, nikmat. Beso lai, maeng pagi lai, nyanyi lai. Masih libur mo. Beso yang baru maeng. Oh, beso lai, maeng pagi lai. Beso malam ka pagi lai? Pagi sa kan masih libur mo. Memang biking apa tong? Nah, di atas sini maeng pagi. Beta ada di jalan. Ini jam berapa? Oh, iya, iya, pusing, e. Mundur. Di naga deh. Iya. Ayo. Ya, 30. Bisa ka? Bisa. Salah ini. Trik. 5-3. 4-6. Ami su siap banting beta pung tembakan. Makanya gua pelajaran tadi, kalo beta tembak, dia berani su siap banting. Dia su tunggu memang? Iya, dia su tunggu, karena dia mereka dia su bagini. Dia su goyang apa nih? Hah? Langsung gol. Coba. Ya, tahan. Sambar lewat. Karena bola seng bisa, bolanya menyambar begini. Itu antara masuk. Iya, seng bisa. Bolanya di atas saya masuk deh. Sesi pantang ini nggak bukan. Out. Percaya, percaya. Out. Out. Mana dia sih lompat game gila gitu. Gimana? 8 sama. Ada nih, banyak nih. Mana? Katong tadi malam makang talur tadi. Apa? Kita hantam sama-sama. Kita lagi. Mana bola? Ya, 9 8. Pulang tidur ini betul. Ya. Alah, sorry. Sorry, sorry. 4 puluh. 9. Dia tadi cepat, Nanti ada yang main. Sini paling pintar. Masya Allah, ya. Last one. Bola gagal skali. Pagi. Pindah lagi.